Fifia keŋgba wòle ava fi ya esrɔ̃woe lé na wòa? Eye kplɔna ne mele ŋgɔ na mɔ nye mate yi afi ɖe kɔ. Eye kplɔna wòsɔ alɔ eye wòsɔ alɔ dana ɖe edzi hafi mi yina. Fifia ke mi va do gbe ɖa vɔ fifia ɖe leke wowɔ nya be Mawu yɔ dɔ o? Etsa awu yi ke do nye megakpɔ dzesiwo vɔ esia me kpɔ be edɔ wu ke eble kɔ la dzi. Hallelujah! Medo awu he, mebla kɔ la dze. Ƒu asi gbe na Yesu. Wole wole Wobe mía da asi ɖe dɔlélewo dzi. Dɔlélea dzi ame kɔ asi kɔ da ɖe edzi. Kaka woagblɔ be amen la ame kpɔe be ɖa kaka ame kɔ asi kɔ ɖo nɔa dzi la eku ɖe ke megale enɔa me. Amen. Amen. Asigbe wa ma sẽŋ na Yesua. Est-ce qu'on peut acclamer plus fort Jésus? Fifia ɖe efu le asiwò ɣleti ame atɔ̃. Efua ŋgba ʋãna o. Ayi kɔdzia. Ɖevia ŋgba ʋãna o. Vɔa eyi kɔdzi ɖɔkitawo be ele efua le vɔa eya wo ŋgba sena be be ʋãna o. Ke mi va do gbe ɖa fifia ɖe leke wòva kpɔ ɖo. Efua le ʋã, ƒodoa le ʋuʋu. Amen. Kisita va fli ye kpo ye wòwɔ accident ye wòŋe wòŋe le akpa ke afɔa be tsaƒe eƒua gba ye wodo akalo na wò. Ao, womedo akalo o. Eyi fi ma xɔ abia, wobe woadɔ afɔa. Aƒemetɔwoa? Ɛɛ, menɔ kɔdzi kaka wòle tri tɔ ko woava dɔ afɔa zɔa ekpe. Afɔa kpea? Ɛɛ, meva nɔ Ghana tsa kaka o, ɣleti ne le fi ma. Ewɔ ɣleti ne ye wole kpɔ gbɔ le fi ma. Vɔa eglo kpoe ye gbatrɔ gbɔ va. Ok, eyi ne va va fiya ɖe ye mi va le gbe do ɖa fifia ɖe, leke yi ke va wɔ kaka nya be yi kpɔ tɔtrɔ? Nye nua trɔ fifi dze kɔ alo kɔ me kaka ma ɖo fi ma. Nɔnɔmea trɔ si ɖeka. Nɔnɔmea trɔ. We. Xɔ nye le gadokpo, me de le kɔ dzo, ye me be ma wɔe le kɔ, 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 ma wɔe le kɔ. Ewɔe kɔa, adɔ avɔ. Ee, nyaga kae nye ya? Nyaga bi ŋutɔe. Ibi adɔléle abe amade be dɔa. Yesu yɔ dɔa. Miƒu asi gbe na Yesu lo. Acclame très fort Jésus. Hallelujah. Amen. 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 Mi ɖe kuku papa, nu ke va dzɔ ye wòva le lé beki o? O diabète va xexem. Diabète va lé wa? Ɛɛ. Eƒe nene ya o? Ƒe ɖeka woe. Eƒe ɖeka? Ɛɛ. Meɖe ku fi ke tɔ wò ŋutɔ nye? Enye kpodzitɔwo. Kpali me kpodzi fia? Ɛɛ. Edɔ ka ne wɔna? Masɔn mi nyo. Masɔn. Ɛɛ. Eyina tsɔtsi sa Kristotɔ nènyea? Ɛɛ. Tsɔtsi ka nèyina? Miame katolike. Katolike yina le fiya keŋgbe va dze dɔ. Fifia eyi ele dɔa ɖe ede kɔdzia? Ede kɔdzi. Ɖasi baki amale nɔ sɔ. Eyi kɔdzi. Ɛɛ. Ok. Ye nu kae ɖɔkitawo wowɔ na wò? O ɖɔkitawo tension kple diabète ba bi ko. Tension kple diabète be abuiawo ye wodo na wò. Kple atikewo. Vɔ womekpɔ dɔ yɔ. O. Ke ye va va fifi mi va do gbe ɖa ɖe leke ye va wɔ kaka nya be Mawu yɔ dɔ ye va fia? O xeme nɔ nya le lãnye me kpɔ be ŋsẽ ge ɖe lãnye me. Eyi me ke mi do gbe ɖa vɔa, ekpɔ be ŋsẽ ɖe ɖo lãwò me. Tsã ne eɖo la zɔa, eɖo la lé beki koe. Vɔ fifia ke mi do gbe ɖa vɔa, Eɖe asi bekia ŋu. Ta ate zɔ ke ye womagba lé beki o. Míate ƒo asigbe na Yesu Kristo. Et nous pouvons acclamer Jésus-Christ. Asigbe wa nesẽ na Yesu. Acclame plus fort Jésus. Alléluia, alléluia. Amen, amen, amen. Le papa dit, il y a plus d'un an, il est tombé malade. Et lorsqu'il est allé à l'hôpital, les analyses ont révélé qu'il souffrait du diabète et de la tension artérielle. On lui a prescrit des médicaments qu'il a eu à utiliser. Il a aussi reçu des injections. Mais après cela, ça n'allait toujours pas. Le mal a fait qu'il avait des difficultés à marcher, raison pour laquelle il a commencé par utiliser la béquille. Et tout de suite, au moment où on priait, et l'homme de Dieu a demandé aux malades de placer les mains sur leur maladie, pendant qu'on priait, il a constaté qu'une force l'avait animé, une force l'avait possédé, et lui qui ne pouvait pas marcher sans béquille, il s'est levé, il s'est mis à marcher sans béquille, ce qui vient confirmer que le Seigneur l'a complètement libéré de sa maladie et l'a totalement libéré de ses douleurs. Acclame très fort le Seigneur. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Papa, fifia me ɖe kuku ŋu gbabi dzi do mo lo. Etɔ nye zɔ yi ma. Papa, vous pouvez marcher correctement, nous allons voir. Marchez correctement, sans crainte. Trɔ va, trɔ va, Revenez, trɔ va, revenez, trɔ va. Revenez sans crainte. Amen. Amen. Ke dɔlélia le ŋuti wa nu ke wo ŋgba te wɔna sa o to vovo na zɔli Quels o. sont les exercices que tu ne pouvais pas faire au moment où tu étais malade? Hein? Yi megate wɔna dɔ ɖeke o. Ŋgba te wɔna ɖeke o. O. Ta Le papa dit qu'il ne pouvait plus rien faire. Il ne pouvait plus faire quoi que ce soit et chaque fois qu'il se réveille, il est toujours à la maison. Eke eyi meke ne va va fifia Mawu yɔ dɔ na wo ne nya ka te gblɔ na ame ɖe o. O mada akpe ɖe Mawu ɖe. Et Amen. Esɔ ne me ne me va xɔ diabète me analyse tsɔ matin ma yi ne me xɔe ne me va xɔa ma. Edza trɔ yi kɔndzi sɔ. Ava yi kpɔ dɔkitawo. Atsɔ résultat va. Amen. Amen, amen, amen. Et le papa dit qu'il tient à remercier le Seigneur pour sa guérison. Et demain matin, il va encore retourner à l'hôpital pour refaire les analyses du diabète et revenir ici avec les résultats. Nu ke wɔ ye wova tɔ béquille lele o? Meva lé dɔ. Dɔléle ka? Diabète. Diabète ya? Diabète kple Tension. Diabète kple rein. Ah, ayikuwo. Ŋba le wɔ dɔ nyuie ɖe o. Eye Meva foie tsã. Foie tsã. Ayi kɔndzi, ayi kɔndzi ya? Menɔ kɔndzi depuis 2019. Depuis 2019 fe dɔléla dze gɔme. Me paralysé tsi kekevi me. Etsi kekevi me. Menɔ kekevi me kakakaka eva wɔ nam vi ɖe me va tsi te. Eva tsi te. Ke va tsi tea, 2024 mea, egava nyra. Eva sẽŋ. Megava sẽŋ, megava tsi kekevi me. Oh. Menɔ kekevi me kakaka, menɔ kɔndzi 7 mois. E wonɔ kɔndzi le ti adre le kɔndzi ke dzi o. Menɔ kpali me kɔndzi. Menɔ kɔ gã dzi. Sistawo va xɔ, menɔ sistawo gbɔ. Kakaka wonɔ ɖom ɖe lome le kɔndzi pavillon Olympio. Menɔ fi ma yi kakakaka. Magblɔ be. Service d'accueil wo ne kpe ɖe mía ŋuti na Magblɔ be ame yi ke le dolia. Décembre mea, ye me yi mewɔna analyse yina contrôle, me yi contrôle a, wobe contrôle wo nyo. Wa nye mete ŋu zɔna ayi afi ɖe ke nye ma lé béquille o. Ne o me Ne lé nye me lé béquille wa o ma béquille wa, te ŋu nye zɔn. ma te zɔn. Ta magblẽ bena tso 2019 kaka kplibɔkplibɔ me ko ya enɔ. Enɔ kplibɔ Eva kplibɔ tsona me. Aba lé béquille, agba tsi kekevi me. Ye wobe ayi kuwoe, wobe ta diabète ye. Diabète. Ok. Eyi me ke dɔléla le ŋuti wo nenema ɖe wo ŋutɔ ɖe Kristotɔ nyea? Tsɔtsi ka yina? Meyina Breman. Breman ne yina. Eyi ne va va fia mi do gbe ɖa vɔ fifia ɖe leke wɔ kaka nya be Mawu yɔ dɔ o? Eyi me gbɔna tso kaka ga yi me se croisade ŋkɔa, menɔ do gbe ɖa be ne me va fia nye ma trɔ dzo gbalo. Wa ke me va ɖo kɔa, tso kaka ga yi me mi le tso ase ya, nye megale béquille o, mele tso ase, mele tsi kpo. Kakakakakaka va ɖo fifi. Eyi me ke wogbe va ɖo ye wotɔ ase tsotso keŋgbe Mawu nya ne va tɔdzi gbedodoɖa ne tɔdzia, ye nukunua dze gɔme. Kaka va na fifia, Va na fifia. ne ŋgba lé béquille o tsã, Mazɔ. wɔ ame yi ke tsi kekevi me kpɔ megate zɔna wa ate zɔ. Mazɔ. Ok, meɖe kuku aɖe ate ŋu zɔ makpɔ amama. Zɔ makpɔ. Zɔ makpɔ. Test de marche. Enɔ nye trɔ va makpɔ. Maman, reviens, nous Trɔ va. allons voir. Trɔ va. Reviens, reviens, Trɔ va. Reviens. Amen. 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 Ƒo asikpe na Yesu. Ƒo asikpe na Yesu. Acclame Jésus Voici pour la Pena vie Jésus. de la maman. Acclame le Seigneur. Alléluia. Amen. La grand-maman dit que tout a commencé depuis 2019 où elle était tombée malade. Et lorsqu'elle est allée à l'hôpital, les analyses ont révélé qu'elle souffrait du diabète. Elle avait également un dysfonctionnement au niveau de son foie et un dysfonctionnement au niveau de ses reins. Et le mal a fait que finalement elle était paralysée. Elle a passé un bon moment dans un fauteuil roulant. Mais plus tard, Le Seigneur lui a fait grâce et elle a commencé par marcher. Mais malheureusement, en 2024, elle a encore récidivé où elle a fait pratiquement 6 voire 7 mois à l'hôpital. Et après cela, elle avait des difficultés à marcher. Elle ne faisait que marcher toujours à béquille. Même à béquille, elle ressent toujours des douleurs. Elle traînait encore les douleurs avant de venir ici ce soir. Et avant de venir, elle disait au Seigneur qu'elle ne va pas venir ici et repartir encore le même. Elle obtiendra un changement avant de repartir. Et par la grâce de Dieu, déjà au cours de la louange, elle a constaté qu'elle avait laissé sa béquille. Et lorsque l'homme de Dieu a prié maintenant pour les malades, elle a constaté qu'une nouvelle force l'anime. Elle s'est levée, elle a commencé par marcher correctement. Elle fait tout sans béquille, ce qui vient confirmer que le Seigneur l'a complètement et totalement libérée de ses douleurs. Quelqu'un acclame très fort Jésus pour la vie de la maman. Eklo ye. Eklo ame eve woe. Eklo ame eve. Ye. Ɖeka ye fa le kpove. Ye evelia ye gaxɔe. Ye dzi be yeagblɔ. Ye hɛɛ. Ekloa ɖeka ya fa le kpove. Ɛɛ ɖeka gaxɔe. Ɖeka ya xɔe. Egaxɔe. Ele vewo. Eve ah. Ebe ya eƒe nenie ya dɔlélia dze gɔme. Eƒe wo ma de ya la. Wò ŋutɔ dɔ ka nèwɔna? Enye ŋutɔ agbledɔ ko mewɔna. Evi nene le asiwò? O, eviwo ma de le asinye. Evinye nye ɖeka xe le Amerika xe ye ku na wo. Nyawo? Ye yɔm be. Evi, eviwo ke le Amerika ku nam. Ɛɛ, eyɔm be. Papa. Eviwoe nye ame kɔkɔ trala. Ɛɛ. Ye, ye, ke me yi Amerika nyitsɔa ye ku ma. Ye ku, ye yɔm be. Papa gbɔna ɖe kpali me. Ne mava la, agba yɔ dɔ kpɔtɔe na mave yo. Hallelujah. Ta Amen. ye meva kɔa, meka ɖe edzi be a maxɔ dɔyɔyɔ eye wole gbe do ɖa kɔa, afɔ nye le gado ko. Mede le kɔ dzo. Ye mebe mawɔe le kpɔ, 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 mawɔe le Ewɔe kpɔ. kɔa, ado avɔ. Ee, nyaga kae nye ya? Nyaga bi ŋutɔe. Fifia dɔléle ya ƒe amade be dɔa. Yesu yɔ dɔa. Eyɔ dɔ Mi ƒu asi kpe na Yesu lo. Acclame très fort Jésus. Alléluia, alléluia. Amen, amen, amen. Alors la maman tient donc à remercier le Seigneur. Durant 6 ans, elle a traîné des douleurs dans ses deux genoux. Elle est allée à l'hôpital. Malgré les soins, ça n'allait toujours pas. Entre-temps, elle était venue dans le camp de prière à Kpové. Et par la prière, elle s'est sentie soulagée dans un genou. Mais lorsqu'elle est rentrée à la maison, elle a constaté que le deuxième a été attaqué par le même mal. Et depuis ce moment, elle craint toujours des douleurs, elle a des difficultés à marcher. Et l'un de ses fils, étant en Amérique, l'avait appelé et lui a dit que l'homme de Dieu sera ici pour une campagne d'évangélisation, de faire l'effort pour être là. Et elle était venue. Et pendant qu'on priait, et l'homme de Dieu a demandé aux malades de placer les mains sur leur maladie, elle a placé la main sur son genou. Et pendant la prière, elle a senti une vibration bizarre dans son pied. Et jusqu'à la fin de la prière, elle a commencé par sautiller sur ses genoux ou sur ses pieds. Elle a constaté qu'elle n'avait plus mal au niveau du genou. Les douleurs qui y étaient ont totalement disparu. Le Seigneur l'a complètement libérée de sa maladie. Quelqu'un acclame très fort Jésus pour la vie de la maman. Mi ƒu asi kpe na Yesu. Acclamez Jésus. Asi kpe la te se na Yesu. Vous pouvez le faire plus fort à Jésus. Kɔ be ki wa yi dzi, kɔ yi dzi. Fofo ŋkɛ Mawu wɔ na o. Awo fifi la yi ke me tso ƒe tɔn ya mewɔ accident le Benin. Ƒo nuƒo sesẽ ɖe. Ƒe tɔn ya mewɔ accident le Benin. Ewɔ accident le Benin. Wò ŋutɔ enye Togotɔ vava le Benin a. Edɔ ka nèwɔna le fi ma? Eha me dzina. Edzina ha. Eha ka? Xixie me be ha alo xixie me be ɛ? Me dzina xixie me hawo. Xixie me hawo ye dzina. Ke ma wò ŋutɔ mesubɔna Mawu sã o. Ao nye me nya Mawu. Mena tsɔtsi o. Ok ye leke nua va dzɔ ɖo keŋ gbɔ ye wova wɔ accident? Ao ehadzigbe ko ye me tso. Ye yi concert ye me gbɔ va ye srɔ̃nye yɔm le kplɔ vinyewo ƒe nya ɖe na me. Egbea ne to. Le ƒo vinyewo ƒe nuƒo ɖe na me be ne tsi portable ne nye ne mewɔ vɔa maƒle crédit la trɔ ye mekpɔ xɔlɔ̃nye ɖe be ne kɔkɔm crédit aƒle gbe mi le vɔa trusi ko ku dzɔgbevɔ̃etɔa trusika va fli. Trisika va fli ye kpo ye wòwɔ accident ye wòŋe wòŋe le akpa ke o. Afɔa be tsatsaƒe. Afɔa be tsaƒe. Kaka eƒu ke nɔna fima eƒua gbã. Eƒua gbã ye wodo akalo na wò. Ao womedo akalo o. Ey fima xɔ abia wobe woadɔ afɔa. Aƒemetɔwoa? Ɛɛ menɔ kɔndzi kaka wòle tritɔn ko vɔ be woava dɔ afɔa zɔa egbe. Afɔa gbea? Ɛɛ ye me meva nɔ Ghana tsa kaka wɔ ƒe ee ɣletri ne le fima. Ewɔ ɣleti ne ye wole kpɔ gbɔ le fima vɔa eglo kpoe ye egba trɔ gbɔ va. Ɛɛ. Ok, eyi ne va va fiya ɖe, ye mi va le gbe do ɖa fifia ɖe, leke yi ke va wɔ kaka nya be yi kpɔ tɔtrɔ? E, nye nua trɔ fifi dze ko aɖo ko me kaka ma ɖo fuma. Ɛ. Nɔnɔmea trɔ zi ɖeka fifi. Nɔnɔmea trɔ. We trɔ ya ɖe va ya. Fifi la yi, fifi Me, la yi. me, ɛ, kɔ gbe ke, fifia ɖe, me ɖe kukua ɖe, wò ŋutɔa ɖe, ɛ, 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 edua me tɔ nenye le afiya. Ɛ, kpalime vi menye. Kpalime vi yenye. Ye mi do gbe ɖa fifia, ekpɔ tɔtrɔ ɖe. Mekpɔ tɔtrɔ ɖe, fifi San la ne yi, wo- fifi la yi. Fifi la yi. Ɛ. San ne wo me lé bekia ame eve wa. Nye me, nye me zɔ kpɔ haɖeke o tso ƒe tɔ O ya. me zɔ nene, ƒe ame tɔn ya, Ɛ. o ŋgba te zɔ nene akpɔ. Ao, ao. Bekia wo dze nɔna. Ɛ. Vɔ to Mawu ƒe amenuveve mea. Fifi la yi ame zɔ ya. Amen. Amen, amen, amen. Asikpia ne se na Alors Yesu. tu peux acclamer plus fort Jésus. Alléluia. Amen. Alors le frère tient donc à remercier le Seigneur pour sa guérison de ce soir. Il dit qu'il y a pratiquement 3 ans, il a été victime d'un accident au Bénin. Il est un artiste profane. Il a été victime d'un accident au Bénin. Et lors de cet accident, il est revenu à la maison. On a tout fait pour sa guérison parce qu'il a connu un choc au niveau de son talon. Et malgré les soins à l'hôpital, ça ne marchait pas. Il est revenu vers les tradithérapeutes qui ont essayé aussi, mais ça ne marchait toujours pas. Et depuis les 3 ans environ, il marchait toujours à béquille. Et sans béquille, il ne pouvait même pas se tenir debout, il ne pouvait même pas faire de moindre déplacement. Et donc ce soir, au moment où il est arrivé sur le terrain ici, l'homme de Dieu priait pour les malades et il a demandé à ceux qui marchaient à béquille de lever leur béquille et de commencer par marcher. Lui aussi, il a essayé de lever sa béquille. Il a commencé par marcher à petits coups. Mais jusqu'à ce qu'il n'arrive au devant ici, il a constaté brusquement que les choses ont changé. Il a connu une amélioration brusque dans son pied, ce qui vient confirmer que le Seigneur l'a libéré de son mal. Et maintenant, il peut marcher sans béquille, il peut se tenir debout sans béquille, ce qui vient confirmer que cette maladie qu'il a traînée durant 3 ans, tout de suite dans la prière, le Seigneur l'en a complètement libéré. Fifia ke omu xɔ Yesu sã. Fifia o dza va xɔ Yesu. Tu n'avais pas reçu Christ, maintenant tu vas recevoir Christ Jésus dans ta vie. Na xixia me ava dzi ha na Yesu. Et désormais, tu seras un artiste gospel. Meɖe kuku ate dzi ehawo ɖeka ke nye xixia me ha ne míasea ɖeka pɛ kpo. Un de tes Ne morceaux. ma manye be nyateƒe gblɔ le be nye ha hadzila. Un de tes morceaux. Dzi míase. Abe nye ŋutɔ be hadzidzia. Ɛ wo ŋutɔ ha yi ke ne dzina xixia me ha ye wònye vɔa dzi ɖeka míase. Eha ke nya be me dzidziwo le kpui ɖia dzi míase. Menya bena Mawu ye nye gãɖola. Menya bena Kristo ye nye nuwɔla. Gbe ɖeka menya be nukuanu ɖe la va dzɔ. Nye hã mava kpɔ katsutu ɖa gbe ɖeka. Fifia ehawoe ma ele album dzi na wa. Fifi le ko me aziz composition ya gava na me ma. Awo ɖe mi mele dzi nouveau composition. Eya o le dza o dze gɔme va ye wa. Otɔ xɔse be haxɔxɔ. Tu es déjà devenu un artiste gospel comme cela. Eha ke le album dzi na o. Mais un morceau qui est déjà sorti sur ton album. Ye o dzina ye o kpe o ye o yi ke ŋgbedzɔ gbe va dzɔa ye be ɖeka xexe me ha ye dzi míase. Eya le nyi Benin gbe. Ɛ dzi le Benin gbea me fa. Nyinyinu la yi nye wadomi mi da Beyonce no ma bio sɔsɔ kea. Nyinyinu la yi nye wadomi Halo damali na me de domi omonye ya fluma. Oh. Eno mali na me ne domi omona hanye na chia. Oh. Bon, intro, ça c'est intro, c'est mon premier single. Introduction ye wa. Intro hein. Praise the Lord. Alléluia. Amen. Voici gbedia o la tɔ hadzidzi na Yesu. Alors à partir d'aujourd'hui, tu seras un artiste gospel. Gbɔgbɔ adzedzi kaka be xɔ ɖeka zi ɖeka vɔ. Il a reçu une inspiration sur le chant. Amen. Un morceau sur le chant. Oh, praise the Lord. Alléluia. Papa me do gbe ɖa ɖe wo dɔla ya ta. Père, je prie pour ce jeune. Nunana le me. Il a un talent, un don en lui. Mais l'ennemi voudrait le détruire. O ya to nukunu be mɔ ya dzi. Par cette voix merveilleuse. Ya yɔ dɔe. Tu voudrais bien le guérir. Pour qu'il devienne un artiste gospel. Qu'il reçoive désormais sa guérison. Et que les os soient totalement guéris. Ye. tso egbe dzi wòatrɔ zu tɔwo. Et qu'à partir d'aujourd'hui, ils t'appartiennent. Amen. Amen. Gblɔ be mexɔe se gblɔe. Répète, je Mexɔe crois se vavã Be Yesu Kristo be Yesu Kristo enye Mawu gbagbe que la ƒe Jésus-Christ vi. est le enye Fils. Mawu gbagbe la ƒe vi. Est le Eye Fils va du ku Dieu ɖe vivant. tanye. Eye va ku ɖe C'est lui tanye. qui est mort Ye pour moi. ŋkeke etɔ̃a gbe la, Le ŋkeke etɔ̃a Et au gbe la, troisième jour, Mawu fɔe ɖe tsitre Mawu fɔe ɖe tsitre Dieu l'a ressuscité tso ame kukuwo dome. tso ame kukuwo dome. d'entre les morts. Eya ta tso egbea dzia, Eya ta tso egbe Pour dzia, cela, à partir metsɔ d'aujourd'hui, ɖokuinye nɛ metsɔ nye ɖokuinye nɛ je me confie à lui, be masubɔe be masubɔe que je vais le servir le nye agbe me le nye agbe me tous les ŋkekewo jours katã me. ŋkekewo katã me. de ma vie. Amen. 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 Fifia wòle agbatrɔ dzi eh, xɔ xɔse ha ɖeka ke ye wònya ke ye mu nyi woxɔe ye wòvɔa wò ŋutɔ wònya tsɔtsi be ha ɖe ke wòle ate ŋu dzi míasea eha ɖe kpekpe ke nyi Mawu be ha ye wònya nyuie ɖea dzi ma se. Kakaɖedzi le asinye ya ta Yesu magblẽm ɖi akpɔ o. Ao kakaɖedzi le asinye ya ta nye Mawu maŋlɔm be akpɔ o. Togbɔ be mezu kokui na mi hã. Togbɔ be mezu aŋlɔmeɖenu le mia nu. Togbɔ be naneke mele asinye hã. Yesu magblẽm ɖi akpɔ o. Oya nɔ fi. Meda akpe ne Mawu ɖe nu klitsu yiwo ke wòwɔ nam ɖa ta. Nu kae Mawu wɔ na wò? Ewɔ nu dzɔtsu ɖe nam. Dɔléle ka le ŋutiwò keŋ gbɔ va o? Nyemekpɔ nu. O mekpɔna nu o. Hallelujah. Amen. Mam, papa, ŋkuvi wo ame eveawo mekpɔna nu oa? Womekpɔnɛ o. Ne mekpɔ woe fia, awu yi ke do tsa, O manya o. ele yibɔ koe. Awu ɖe kpekpe nu sia nu nɔa yibɔ. Ele yibɔ. Ok. Nyemakpɔ dzesi o. O ma dzesi ame ɖeke o. Edze gɔme na wòa ƒe nene alo ɣleti nene ya o? Ƒe tɔe ya. Eyi kɔn ɛ? Ene ame dze mi le ya. Eƒe ne me ya. Ok, ye mi yi kɔdzi ya? Me yi kɔdzi. Ekɔ kawo dzi eyi? Me yi sikɔ to ɖo me. Me dzo yi Dzogbegã, wo yevu ɖewo tso le yevu de va. Le Dzogbegã. Dzogbegã. Mi yi fi ma tsã. Me yi. Bɔn megatrɔ gbɔ va. Nyi tsɔ tse megava yi enu ya. Tsaɖome. Wogava tsaɖome. Tsaɖome. Yevobuwo va fi ma. Wogava. Vɔ wowɔ kaka eglo. Eglom koe. Fifia ke ye eto teƒewo ne kaka wobe womate ŋu wɔe. Ɖɔkita yevuawo tsã be yewomate ŋu wɔe. Eƒe ɖeka ɖeka ame ene ke me mi le ya. Fifia ɖe papa wò ŋutɔ ɖe Kristotɔ nyi sa? Menye Kristotɔ. Meɖe ku tsɔtsi ka yina? Bremen. Bremen yina. Esrɔ̃woe ya? Srɔ̃nye ya. Evi nene le mia si o? Wɔme ade. Evi ame ade. Fifia. Ŋutsu wɔme etɔ̃, nyɔnu tsa wɔme etɔ̃. Ŋutsu wɔme etɔ̃, nyɔnu wɔme etɔ̃. Fifia keŋgbɔ wòle ava fia esrɔ̃woe lé na wòa? Eye kplɔna ne mele ŋgɔ na mɔ nye mate ŋu ayi afi ɖeke o. Eye kplɔna wòsɔ alɔ eye wòsɔ alɔ dana ɖe edzi hafi mi yina. Fifia kee mi va do gbe ɖa vɔ fifia ɖe leke wowɔ nya be Mawu yɔ dɔ o? Etsa awu yi ke do nye megakpɔ dzesiwo vɔ esia mekpɔ be edɔ wu he eble kɔ la dzi. Hallelujah! Medo awu he, mebla kɔ la dzi. Ƒu asi gbe na Yesu. Acclame Ƒu asi gbe na Jésus. Yesu. Acclame Praise Jésus. the Lord. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Hallelujah. Amen. Ehe. Le papa dit, durant 4 ans, Mama, go, go. il a constaté qu'il a totalement perdu la vue et il ne voyait rien que le noir. Et avant qu'il ne se déplace, il faut forcément que sa femme reste devant lui et il va placer sa main sur sa femme avant de pouvoir se déplacer parce qu'il est toujours dans le noir. Il est allé dans quatre différents hôpitaux pour des consultations. Il a même été consulté par des blancs, mais rien n'a changé. Le mal était toujours là. Il traînait. Dɔkitawo va to ne yevuawo be magbate ŋu kpɔ nu o. Et finalement, les blancs qu'il avait consultés lui ont clairement dit qu'il ne pourrait plus voir avant la fin de ses jours. Il sera un aveugle à vie. Et par la grâce de Dieu, il est venu ici ce soir lors de cette campagne d'évangélisation. Et avant de venir, il s'est fait conduire par sa femme parce que la femme était devant. Il a placé sa main sur la femme avant qu'il n'arrive sur le terrain ici. Mais à sa grande surprise, après la prière, il a constaté que le Seigneur l'a complètement libéré de sa maladie. La raison pour laquelle il dit qu'il est guéri, c'est qu'auparavant, il ne pouvait même pas voir l'homme de Dieu ni. distinguer la couleur de son habit ni la couleur de sa cravate. Mais tout de suite après sa guérison, il a précisé la couleur de la chemise de l'homme de Dieu et la couleur de la cravate que l'homme de Dieu a portée. Ce qui vient confirmer que le Seigneur l'a complètement libéré de sa maladie. Alléluia. Amen. Ena menya eyi ke wole gblɔ nya meɖo la bie be alɔvi nene alɔvi nene vɔ amea ŋutɔ dzo ya wu nye vɔ. Ah oui. Dzo yɔ kɔla nye vɔ. Ah oui. Magate ŋu va wɔ dodokpɔ ɖe nea. Ah non. Efia be kpɔ nu nyawo ne mekpɔ nu wa mava o. Dɔkitawo be. Les ophtalmologues ont dit magate ŋu kpɔ nu o. Qu'il ne pourrait plus recouvrer la vue. Vɔ dɔkita aɖe le. Mais il y a un docteur. Eye nye dɔktawo ƒe dɔkta. Et lui, il est le docteur des docteurs. Enye míaƒe Yesu Et Kristo. c'est notre Seigneur Jésus-Christ. Amewo le ɖi ɖase wo tsɛ le dza ɖi ɖase. Les gens rendent témoignage, toi aussi tu en rendras. Alléluia. Amen. Meɖe kuku mi va yi nɔ anyi. Allez-y vous asseoir, s'il vous plaît. Amen. Amen. Ye ŋutɔ le zɔzɔm me ma wo megale o. Papa, papa meɖe kuku va, papa. Papa, viens, s'il te Va, plaît. va, va. Esrɔ̃ ne nɔ Viens. fi ma, esrɔ̃ ne nɔ fi ma. Ye ɖeka ne va ma kpɔ. Ya. Ya, wo ŋgbalẽ o lo, papa gbatrɔ yi ma kpɔ. Papa, tu peux retourner, nous allons voir. Ya. Sikpe ɖe se na Alors on Yesu. acclame très fort Jésus pour sa vie. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes, mama, nke Yesu wɔ na o. Yesu yɔ dɔm. Dɔléle ka. Ɛ woɖu ƒe vɔ la, enuwo le ve nye. Enua le ve nye me ɖe mi atike kui vɔa, amewo le gbɔgblɔ be e cancer ye ambo. O nye cancer ye la, Mawu ŋutɔ la yɔ dɔm ta nyi me ya yi kɔdzi ɖeke o vɔa ame le atike kui mi la, eka ɖe me na vɔa ekua ya la mewɔ vɔ wole gbe do ɖa wo be wonyi da Meɖe kuku gbɔ dzi ɖi. Wole- Ekua ekua va nɔ me na o. Ɛɛ, Ke ye mi ɖo pe ame yiwo va kpɔ be ku va nɔ me na o. Ɛɛ, O me yi kɔdzi o vɔ wole zã atike. Ɛɛ, me ɖe mi atike kui. Vɔ ame le vɔ. Me ɖe veve sese ya le vɔ vɔ ekua ya me gba o. Ekua le anɔa me. Ekua le anɔa me. Ke pe ame yiwo va kpɔ be ku le anɔa me. Amewo le to nɔ be cancer be la nyi. Ok, vɔ ke ye va va mi do gbe ɖa fifia. Wova be míada, wole exo, wole Wobe gbe do ɖa be míada wonyi asi ɖe da asi ɖe dɔlélewo dzi. Dɔlélea dzi, ame kɔ asi kɔ da ɖe edzi. Kaka woagblɔ be amen le ame kpɔe be ɖa, kaka ame kɔ asi kɔ ɖo nɔa dzi la, eku ɖeke megale enɔa me o. Amen. Amen. Asikpe wa ma sẽŋ na Yesua. Est-ce qu'on peut acclamer Alléluia. plus fort Jésus? Fifia ɖe, wò ŋutɔ Kristotɔ nènyea? Ɛɛ. Meɖe ku tsɔtsi ka nèdena? Assemblée de Dieu. Assemblée de Dieu. Eɖe srɔ̃a? Ɛɛ. Evi le asiwòa? Ɛɛ. Evi nene? Ame atɔ̃. Dɔ ka nèwɔna? Agble. Agble dena. Ɛɛ. Ok. Alors la maman tient donc à remercier le Seigneur ce soir. Elle dit juste après le nouvel an, au début de cette année, elle a commencé par avoir une douleur bizarre dans l'un de ses seins. Et les douleurs persistaient et finalement elle avait constaté également qu'il y avait une boule dans le sein. Et parce qu'elle avait peur, parce que son entourage lui disait qu'avec ce qu'elle ressent là, c'est un début de cancer. Et par peur, elle n'est pas allée à l'hôpital. Mais de temps en temps, elle achetait des médicaments qu'elle prenait. Et lorsqu'elle prend les médicaments, elle constate qu'elle est légèrement soulagée de ses douleurs. Mais la boule était toujours là. Cette tumeur-là était toujours dans son sein. Et elle est arrivée ici ce soir. Et dans la prière, lorsque l'homme de Dieu a demandé aux malades de placer les mains sur leur maladie, elle a placé la main sur son sein. Et jusqu'à la fin de la prière, elle a constaté que la boule qui était dans le sein depuis le début de cette année, qui lui faisait aussi mal, la boule a totalement disparu après qu'elle ait palpé son sein. Quelqu'un acclame très fort Jésus pour la vie de la maman. Comme ça, avec les témoignages. Alléluia. Amen. Mama, nke ma wɔ na dɔ va yi vi ɖe. Ɛhɛn. Alléluia. Nɔ kpɔ ŋkɔ. Amen. Dɔléle ka le ŋuti wo keŋ ne va fia? Meɖe kuku. Ƒo nuƒo sesẽ ɖe. Meɖe kuku dɔléle ke mele ŋutinye o vɔa efu le asinye ɣleti atɔ̃ efua mele ʋua. Vɔa ke mi. Efu le asiwò ɣleti ame atɔ̃. Vɔa Efua ŋgba ʋã na o. Meʋua mele meʋua kpɔ tsã o. Ayi kɔdzia? Meyi kɔdzi ɖɔkitawo wɔ wobe ele ele gbɔ. Vɔ nye ŋutɔ mebe nye mele santi o. Ɖevia ŋgba ʋã na o. Mele mele ʋua o. Vɔa eyi kɔdzi ɖɔkitawo be ele efua le vɔa oya wo ŋgba sena be be ʋã na o. Ke mi va do gbe ɖa fifia ɖe leke wova kpɔ ɖo. Ŋva dze ʋaʋa sese nɛ. Efua le ʋã, ƒodoa le ʋuʋu. Amen. Amen. Wò ŋutɔ wò dzi vi kpɔa? Eviwoe le dzi me na wò ya. Evi nene wò dzi o? Ame ene, ame ade vɔ ame eve mele o. Kpɔtɔ ame ene. Ok. Ke ma adre gɔ̃ ye le ƒodo me wa? Mhm. Donc edzi vi kpɔ ta ne evi le ʋã wòɖo la nya nyawo. Ta eya ya mele ʋã o. Ta enye nuxaxa na wò. Wò ŋutɔ Kristotɔ nyea? Meɖe ku tsɔtsi ka yina? Wina Chapel. Yesu ɖu dzi na wò zã ya me. Ɖevi ma anye nukunu be vi. Amen. Miƒo asikpe na Yesu. Acclame le Seigneur. La maman dit qu'elle n'était pas souffrante avant de venir sur le terrain, mais il faut dire qu'elle porte une grossesse. La grossesse fait déjà 5 mois, mais depuis un moment, elle a constaté que le fœtus ne bougeait pas, elle ne pouvait plus ressentir la présence du fœtus dans son ventre. Elle est allée à l'hôpital. Les sages-femmes lui ont dit que le fœtus respire correctement. Mais elle-même étant déjà mère de quatre enfants, elle ne ressentait pas le fœtus bouger dans son ventre. Mais lorsqu'elle est venue ici, on était en train de prier. L'homme de Dieu a demandé aux gens de placer les mains sur leur maladie. Pendant qu'elle avait la main sur son ventre, brusquement, elle a constaté que le fœtus qui ne bougeait pas depuis un moment, le fœtus a commencé par bouger. Le Seigneur l'a libéré du fardeau qu'elle traînait avant de venir ici à cette croisade. Acclame Jésus pour la vie de la maman. Aɖu be dɔ le ŋutinye ƒe ame 70. Eƒe 70 ya aɖu be dɔ le ŋuti o. Leke be wɔna na o? Eŋɔ eɖuna ɖeka eɖuna. Aɖua ŋɔ kpɔa eɖuna o. Eɖuna nye mete ɖuna ŋutɔtsɔ aya nye mate ƒo ƒo tete aya la ɖo aɖua me nam o. Na ya ɖo mea o sena veve. Sena veve n va yi ɖe kɔdzi be mahɔe. Dɔkitawo be na ɖeke be le wɔm be mate ʋue nam be ne woʋue nam be nye maku. Wobe fi ke ya ɖua lea ne woʋuea ela va wu o. Fifia ɖe wowɔ ŋɖewo na woa? Ɛ wode atike nam le zã kpɔa etɔ te vi ɖe kpɔa egba hona atike eve kpɔa egba hona. Nye be ƒe ya mi gadzea. Vevesese. Vevesese nye mete le gbɔn atike kpata amewo le fiɔm am le zɔ keke vɔ mele wɔ dɔ ɖe kpe o. Ye gbe ya va be ke mbɔ papa alumɔvi do dzi be Mawu le yɔ dɔ na amewo. Ye ke eva va sa vɔ le mía ta be mi ma ku o. Ye va ku be mi mía kpɔ agbetɔ. Ŋtsa ma xɔ aɖu ya nye ma ku o. Menye nye o lo Yesu Kristo. Yesu Kristo. Eva sɔ eɖokui sa vɔ ɖe mía ta. Yesu sɔ eɖokui sa vɔ ɖe mía ta lo. Bena mía kpɔ agbe. Mía kpɔ agbe. Ye ŋutia Mawu nyea ele yɔ dɔ. Ye wòva va. Ke ve xɔ aɖua egbe. Egbe ɖeka. Egbe ɖeka ko ve fi keke te na nye ƒe fiwo keke. Ke wo be ne wohui o la kua wo tsɔ xɔse va yi huia. Be numɔvi be Mawu le yɔ dɔ. Nyawo. Fifia ɖe ɖo to fifia ke yewo va yi hui yewo gbɔ va fia te na o. Ke yewo va mi do gbe ɖa fifia ɖe. Ema keke nye mete le san nye mete le to asi fi ɖe ko. Vevesese adzo keke enu me ekɔ be teƒe fi ko le ve wo kekea wonɔ te xɔse wa yɔ dɔ. Amen. Xɔse wa yɔ dɔ. Amen. Esrɔ̃woe ya tsɔtsi ke mi na. Ah ok. Dɔ ke mi wɔna. Nyame nyi maçon. Maçon wonyi. Ok. Ebe ƒe 70. Amen. Le couple tient donc à remercier le Seigneur, particulièrement pour la vie de la maman, qui depuis 18 ans a traîné les maux de dents. Et lorsqu'elle est allée à l'hôpital, les analyses ont révélé qu'il y avait une fissure au niveau de sa dent. Et si on essayait de lui faire une extraction, elle finira par mourir, vu la position de la dent et les anomalies et complications qui accompagnent le mal qu'elle ressent. Et donc, depuis un moment, elle traînait toujours les douleurs. On lui a prescrit des calmants qu'elle a eu à utiliser, mais après, elle a encore récidivé. Les douleurs persistaient au point où elle se disait, lorsqu'elle a appris que l'homme de Dieu serait ici, elle a dit que le Dieu de Noumonvi Dodji Paul est vivant, elle ira pour l'extraction de cette dent. Et effectivement, c'est même aujourd'hui qu'elle est allée et la dent a été extraite. Mais après cela, elle sentait des douleurs intenses et atroces dans la partie où la dent a été enlevée. Et depuis ce moment, elle traînait encore des douleurs et les douleurs persistaient avant qu'elle ne vienne ici. Mais à sa grande surprise, après la prière, elle a ressenti que les douleurs qu'elle traînait avant de venir, les douleurs ont totalement disparu. Le Seigneur l'a complètement libérée et elle tient donc à partager son témoignage avec le peuple de Dieu. Quelqu'un acclame Jésus pour la vie de ce couple. Mawɔ nu gã ɖe nam zã ya me. Me ɖeke wo gbe wa ne to. Mawɔ nu gã ɖe nam zã ya me. Wòle ate ŋu lé beki aleke. Ɛhɛ. Me ɖeke wo lé leke. Nu ka nu gã ka wowɔna le ɖe asi ame tsɔ. Nɔ dɔléle ɖe me ƒe ame asieke ya. Eƒe asieke ya. Ɛɛ. Nu ka wokpɔ na wò? Afɔnye ye ŋe. Afɔnye gɔme. Metso nusaƒui gbɔ. Abidjan me nɔ metsɔ nusaƒui gbɔ. Mele aƒe me yi kple vinye. Vinye dza ye medzo ƒo ɖevia. Ko mezɔ ya viɖe ko ame ɖe tse gbɔ le vɔ emɔa mekpe mia me via nye kple vinye míadze tɔ me o. Mekpɔ matɔ te ne amea ni va yi ko ne míɔ ke mi xɔ mɔ kpɔ mase eto ŋɖusi nye me la mese kpa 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 ko medzo dze anyi. Me dze anyi la afɔ nye ame ve. Eʋu ye lɔ wa? Ao. Emɔ ye lɔ wa? Ao. Nuke o? Naneke me lɔ o. Nuɖeke me lɔ o. O o. Ŋutɔ le zɔ koa ye wose kpa kpa kpa. Ɛɛ akpa le ta nye koa. Ɛɛ ye dze anyi. Eme dzo dze anyi. Eme dze anyi koa afɔ nye ame vea. Afɔwo tsi aya me. O wo wo dzra na anyigba wo dzɔ kaka ma kpɔ. Ɛɛ. Eʋu ya. Ɛɛ enye. Eva kple ʋu ya va ɖo degle fetu te. O o o ŋe kaka ɖɔli. Ye fifia ɖe ye kɔdzia ɖɔkitawo be leke. Ke me ya wo be yewoawɔ dɔ na miliɔn ɖeka kple Abidjan me nɔ wo be yewoawɔ dɔ na miliɔn ɖeka kple afã vɔa ga ɖeke mele asinye o. Game nɔ Abidjan. Ɛɛ Ke ŋgbe nua dzɔ. Ɛɛ. Ye wo be woawɔ dɔ na ƒe ɛɛ miliɔn ɖeka kple afã vɔ game na asiwò. Game le asinye. Ye eva eva wɔe kaka eva gbɔ. Ye meva wɔ kaka meva gbɔ le ko e coronavirus be gamea yi ŋutɔ. Ok. Ko meva dze kɔdzi koa wova le asi trɔ ŋuti kaka vɔa wobe lã nye tre edoa. Wobe lã wɔa eva yi xɔ edoa me, eƒua be do me, wova wɔ dɔ na fɔa. Womewɔ dɔa o. Meva ya ɖɔkita gã la be ele mekɔ nuya kɔ fiɛ radioa fiɛ be ne yewobe wɔ dɔ nam la, ne me eka ɖeka tso nam ko la meɖo problème atsi anyigba. Kɔa mele asi trɔ le ŋu le kɔdzi le gbetɔwo Aƒemetɔwo tsã gbɔ kafi va va fii. Eyi ne va va fia mi do gbe ɖa fifia leke wò kaka nya be Mawu yɔ dɔ? Eleke mebɔ ne eleke wònɔ vem nɔ vem la, mekpɔ be Ke mi do gbe ɖa kaka wòvɔa vevesesea dzo. Ebe ƒe nene be dɔ ye wa. Eƒe asieke. Ye ye dɔa va ya. Vɔ zã ya mea Yesu yɔ dɔ. Tɔnyewo mi ƒu asikpe na Yesu. Bien-aimés, on acclame Jésus. Ame veviwo na Mawu mi ƒu asikpe Peuple na chrétien Yesu. de Dieu, acclamez le Seigneur. Ame yayrawo na Mawu mi ƒu asikpe na Peuple Yesu. béni de Dieu, acclamez le Seigneur. Eƒe ame asieke ya. 9 ans durant. Ɖɔkitawo be yewoaxɔ miliɔn ɖeka kple afã le Côte d'Ivoire. Les millions, les médecins ont demandé 1 500 000 pour l'intervention chirurgicale en Côte d'Ivoire. Ah ok. Mama, ceinture a etsɔ bla afɔ tsã. Eh, eh, le bekia nyuie ɖe, le bekia nyuie ɖe. Dzɔe. Sia, le sesẽ ɖe. Fifia wobe ceinture ya ye wosɔ bla afɔa sã. Ah, fifi ye woɖe le afɔa ŋutia. Eh, woŋgblɔ ya na mi o ɖe. Ame kewo xɔ woawoe va le gblɔe. Eŋlɔ be vi ɖe. Ye ceinture ya ye mama tsɔ do na afɔ. C'est avec cette ceinture qu'elle bandait toujours son pied. Hafi anɔ zɔ le beki dzi. Avant de marcher encore avec béquille. Eva Togo, eva yi kɔdzi le fi. Elle est venue au Togo, revenue au Togo. Elle est allée également dans les hôpitaux ici. Eyi gbetɔwo gbɔ. Elle est allée vers les tradithérapeutes Vɔ wo mekpɔ dɔ yɔ. sans solution. Ezã ya la. Cette nuit, Dɔkita gã Yesua. le grand docteur Jésus Eyɔ dɔ nɛ. l'a guéri de sa maladie. Alléluia. Amen. Alléluia. Eƒe ame Amen. si ɖekɛ. 9 ans durant. Mama meɖe kuku. Maman, s'il te plaît, Zɔ míakpɔe. essaie de marcher, nous allons Zoé, voir. Marche, Zoé. marche, marche. Zɔ yi. Sans crainte. Trɔ. Trɔ va Reviens, makpɔ. reviens, nous allons voir. Ɛɛ zɔ va. Reviens. Zɔ yi. Ɖasi awu afa. Voilà. Dzɔ nyuie ɖe na. Leke wo ŋutɔ zɔna tugbedza me kɔa ɖe. Marche comme dans ta jeunesse. Yes. Ɛhɛn. Voilà. Mikpɔ, ele zɔ tugbedza me ba zɔli na On mi. revient. Trɔ va la, trɔ va nɔnɔ ye. Zɔ, zɔ blewu míakpɔ la. Ɛhɛn. Voilà. Ɛhɛn. Zɔ Marche yi. comme dans ta Zɔ yi. jeunesse. Allez, vas-y, vas-y. Ƒu asikpe na On Yesu. acclame très fort Jésus. Eƒe asieke nye ya. 9 ans durant, Ye mama le ɖua ya. la maman souffre. Yi. Yesu yɔ dɔ ne zã ya me. Mais Jésus l'a guéri cette nuit. Me kawoe dzi le dzɔ zã ya. Qui sont ceux qui se réjouissent cette nuit? Meɖe kuku mi katã miatsi te miagbɔ be Yesu akpe na wo loo. Lève-toi.